Le mont des Oliviers. Alors il était nuit, et Jésus marchait seul, vêtu de blanc, ainsi qu'un mort de son linceul. Les disciples dormaient au pied de la colline, parmi les oliviers qu'un vent sinistre incline. Jésus marche à grands pas en frissonnant comme eux. Triste jusqu'à la mort, l'œil sombre et ténébreux. Le front baissé, croisant les deux bras sur sa robe, comme un voleur de nuit cachant ce qu'il dérobe. Connaissant les rochers mieux qu'un sentier uni, il s'arrête en un lieu nommé Gethsémani. Il se courbe à genoux, le front contre la terre, puis regarde le ciel en appelant « Mon Père !» Mais le ciel reste noir, et Dieu ne répond pas. Il se lève étonné, marche encore à grands pas, froissant les oliviers qui tremblent, froides et lentes, découle de sa tête une sueur sanglante. Il recule, il descend, il crie avec effroi « Ne pouviez-vous prier et veiller avec moi ?» Mais un sommeil de mort accable les apôtres. Pierre, à la voix du Maître, est sourd comme les autres. Le Fils de l'homme alors remonte lentement, comme un pasteur d'Égypte, il cherche au firmament si l'ange ne luit pas au fond de quelques étoiles. Mais un nuage en deuil s'étend comme le voile d'une veuve et ses plis entourent le désert. Jésus, se rappelant ce qu'il avait souffert depuis 33 ans, devint homme et la crainte serra son cœur mortel d'une invincible étreinte. Il eut froid. Vainement, il appela 3 fois « Mon Père !» Le vent seul répondit à sa voix. Il tomba sur le sable assis, et dans sa peine eut sur le monde et l'homme une pensée humaine. Et la terre trembla, sentant la pesanteur du Sauveur qui tombait aux pieds du Créateur. Jésus disait « Ô Père, encore laisse-moi vivre, avant le dernier mot, ne ferme pas mon livre. Ne sens-tu pas le monde et tout le genre humain qui souffre avec ma chair et frémit dans ta main? C'est que la terre a peur de rester seule et veuve. Quand meurt celui qui dit une parole neuve, et que tu n'as laissé dans son sein desséché tomber qu'un mot du ciel par ma bouche épanché, mais ce mot est si pur, et sa douceur est telle, qu'il y a comme enivré la famille mortelle d'une goutte de vie et de divinité, lorsqu'en ouvrant les bras, j'ai dit fraternité. Père, oh, si j'ai rempli mon douloureux message, si j'ai caché le Dieu sous la face du sage, du sacrifice humain, si j'ai changé le prix pour l'offrande des corps recevant les esprits, substituant partout aux choses le symbole, la parole au combat, comme au trésor le bol, aux flots rouges du sang, les flots vermeils du vin, aux membres de la chair, le pain blanc sans levain. Si j'ai coupé les temps en 2 parts, l'une esclave et l'autre libre, au nom du passé que je lave, par le sang de mon corps qui souffre et va finir, versons-en la moitié pour laver l'avenir. Père libérateur, jette aujourd'hui d'avance la moitié de ce sang d'amour et d'innocence sur la tête de ceux qui viendront en disant « Il est permis pour tous de tuer l'innocent ». Nous savons qu'il naîtra dans le lointain des âges des dominateurs durs escortés de faux sages, qui troubleront l'esprit de chaque nation en donnant un faux sens à ma rédemption. Hélas, je parle encore, que déjà ma parole est tournée en poison dans chaque parabole. Éloigne ce calice impur et plus amer que le fiel ou l'absinthe ou les eaux de la mer. Les verges qui viendront, la couronne d'épines, les clous des mains, la lance au fond de ma poitrine, enfin, toute la croix qui se dresse et m'attend n'ont rien, mon Père, oh, rien qui m'épouvante autant. Quand les dieux veulent bien s'abattre sur les mondes, et n'y doivent laisser que des traces profondes, et si j'ai mis le pied sur ce globe incomplet, dont le gémissement sans repos m'appelait, c'était pour y laisser 2 anges à ma place, de qui la race humaine aurait baisé la trace, la certitude
heureuse et l'espoir confiant, qui dans le paradis marche en souriant. Mais je vais la quitter, cette indigente terre, n'ayant que soulevé ce manteau de misère, qui l'entoure à grands plis, drap lugubre et fatal, que d'un bout tient le doute et de l'autre le mal. Mal et doute. En un mot, je puis les mettre en poudre. Mais les aviez-vous prévus ? Laissez-moi vous absoudre de les avoir permis. C'est l'accusation qui pèse de partout sur la création. Sur son tombeau désert, faisons monter Lazare. Du grand secret des morts qu'il ne soit plus avare, et de ce qu'il a vu, donnons-lui souvenir. Qu'il parle, ce qui dure et ce qui doit finir. Ce qu'a mis le Seigneur au cœur de la nature, ce qu'elle prend et donne à toute créature, quels sont avec le ciel ses muets entretiens, son amour ineffable et ses chastes liens. Comment tout s'y détruit et tout s'y renouvelle? Pourquoi ce qui s'y cache et ce qui s'y révèle? Si les astres des cieux tour à tour éprouvés sont comme celui-ci coupables et sauvés. Si la terre est pour eux, ou s'ils sont pour la terre, ce qu'a de vrai la fable et de clair le mystère. D'ignorant le savoir et de faux la raison, pourquoi l'âme est liée en sa faible prison? Et pourquoi nul sentier entre de larges voies, entre l'ennui, du calme et des paisibles joies? Et la rage sans fin des vagues passions, entre la léthargie et les convulsions? Et pourquoi prend la mort comme une sombre épée, attristant la nature à tout moment frappée? Si le juste et le bien, si l'injuste et le mal, sont de vils accidents en un cercle fatal, ou si de l'univers ils sont les deux grands pôles, soutenant terre et cieux sur leurs vastes épaules, et pourquoi les esprits du mal sont triomphants des maux immérités, de la mort des enfants? Et si les nations sont des femmes guidées par les étoiles d'or des divines idées, ou de folles enfants sans lampe dans la nuit, se heurtant et pleurant et que rien ne conduit? Et si, lorsque des temps l'horloge périssable aura jusqu'au dernier versé ses grains de sable, un regard de vos yeux, un cri de votre voix, un soupir de mon cœur, un signe de ma croix, pourra faire ouvrir l'ongle aux peines éternelles, lâcher leur proie humaine et reployer leurs ailes? Tout sera révélé dès que l'homme saura de quel lieu il arrive et dans quel il ira. Ainsi, le divin Fils parlait au divin Père. Il se prosterne encore, il attend, il espère. Mais il renonce et dit que votre volonté soit faite, et non la mienne, et pour l'éternité. Une terreur profonde, une angoisse infinie redouble sa torture et sa lente agonie. Il regarde longtemps, longtemps cherche sans voir. Comme un marbre de deuil, tout le ciel était noir. La terre sans clarté, sans astre et sans aurore, et sans clarté de l'âme ainsi qu'elle est encore, frémissait dans le bois, il entendit des pas, et puis il vit rôder la torche du Judas. Le silence. S'il est vrai qu'au jardin sacré des Écritures, le Fils de l'homme est dit ce qu'on voit rapporter, muet, aveugle et sourd aux cris des créatures, si le ciel nous laissa comme un monde avorté, le juste opposera le dédain à l'absence et ne répondra plus que par un froid silence, au silence éternel de la divinité.